Salah satu toko handphone di Trenggalek disatroni kawanan pencuri. Sedikitnya 50 buah handphone digasak pencuri yang berhasil masuk dengan merusak gembok pintu depan toko. Dalam kejadian tersebut, pemilik toko diperkirakan menderita kerugian hingga ratusan juta rupiah. Kini kasus pencurian tersebut sedang ditangani kepolisian setempat. Salah satu toko handphone yang berada di Jalan Panglima Sudirman, Trenggalek disatroni pencuri yang diperkirakan lebih dari 1 orang. Pencuri berhasil membawa sedikitnya 50 buah handphone dari berbagai merek yang dipajang di toko. Diperkirakan kawanan pencuri ini beraksi pada dini hari. Setelah berhasil merusak gembok pintu depan, kawanan pencuri dengan leluasa menguras barang yang berada dalam etalase toko. Kasubag Humas Polres Trenggalek Ibtu Supadi mengatakan kejadian berawal ketika salah satu karyawan toko yang bernama Arif yang sedang berangkat mengantarkan anaknya sekolah dan melintas di depan toko. Ketika itu Arif melihat kondisi pintu toko sudah dalam keadaan terbuka. Karyawan toko tersebut terkejut saat menjumpai kondisi dalam toko sudah acak-acakan. Setelah dilakukan pengecekan, setidaknya ada 50 unit handphone hilang. Diketahui pelaku masuk melalui pintu depan dengan merusak gembok toko yang selanjutnya pelaku menguras seluruh isi toko. Setelah berhasil, pelaku pergi tanpa menutup kembali pintu toko dan membawa kabur hasil curiannya. Masuk melalui pintu depan ini, rolling door ya, melalui pintu depan. Itu dengan cara gimana, Dan? Dengan cara mencongkel pintu tersebut dan merusak daripada kunci. Atas kejadian tersebut, korban mengalami kerugian hingga ratusan juta rupiah. Polisi masih mendalami rekaman CCTV dan sejumlah petunjuk yang didapatkan dari tempat kejadian perkara untuk mengungkap pelaku pencurian tersebut. Dari Trenggalek, Bambang Cahyono, Bios TV.